Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕны. Нӕ республикӕйы культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цыртдзӕвӕнтӕ бирӕ сты. Федералон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыдоны нымӕц у 209, регионалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыдон та сты 201. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы ис 1300 цыртдзӕвӕны, фӕлӕ сӕрмагонд номхыгъдмӕ хаст не сты. Хӕххон хъӕу Цымыти, рагондӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр хъӕутӕй иу, феныны аккаг кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Кӕддӕр Цымыти нымад уыд Куырттаты комы культурон ӕмӕ базарадон центрыл. Йӕ бындур ӕвӕрд ӕрцыд фарӕстӕм ӕнусы. Адӕм ардӕм кӕд кӕдфӕндыдӕр гуылф кодтой, уымӕн ӕмӕ дзы у алӕмӕты рӕсугъд. Уӕдӕ йӕ сыгъдӕг уӕлдӕф та хъуыстгонд у. Уый тынг хорз хъуыддаг у, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг йӕ ӕддаг бакаст ивы. Нӕ фыдӕлты мӕсгуытӕ ног арӕзтадон объектты фӕстӕ зынгӕ дӕр нал фӕкӕнынц. Цӕмӕн афтӕ у, чи хъуамӕ хъахъхъӕна фыдӕлты уӕзӕг, уый раиртӕста ме мкусӕг Гогаты Марат. Гом арвы бын ӕцӕг музей, афтӕ хонынц ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм хӕххон хъӕу Цымыти. Кӕддӕр ацы ран калди царды рухс, ӕмӕ ма дзы кӕд ныр кӕлӕддзаг къултӕ баззад, уӕддӕр йӕ ахадындзинад стыр у. Уӕды рӕстӕг Цымыти нымад уыд Куырттаты комы культурон ӕмӕ базарадон центрыл. Ацы дуртӕ иу иннӕйыл лӕвӕрд ӕрцыдысты раст фарӕстӕм ӕнусы. Уӕдӕй нырмӕ сӕ фылдӕр ӕнӕвнӕлдӕй лӕууынц. Ам цас кӕрӕдзимӕ ввахс мыггаджы мӕсыгтӕ ис, афтӕ Ирыстон ӕппындӕр никӕм ис. Сӕ иуыл ныр дӕр ма зынынц нӕ рагфыдӕлты фыстӕджытӕ. Специалисттӕ ӕмӕ ахуыргондтӕ сын стыр аргъ кӕнынц, фӕлӕ афтӕ ма хӕсдзысты дарддӕр, уый зын зӕгъӕн у. Уӕллаг Фыййагдоны хъӕусоветы кусӕг Бӕгъиаты Аллӕ дӕр ахӕм хъуыдыйыл хӕст у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныртӕккӕ цы уавӕрмӕ ӕрхауд ацы рагон хъӕу, уымӕн ӕвдисӕн сты бынӕттон цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Цымытийы хъӕу чи у, зӕронд хъӕу, уый уыди уӕлдӕр ӕвӕрд, ам бынӕй та уыдысты тъӕпӕнтӕ, кӕцыты бынӕттон цӕрджытӕ куыстой. Хос карстой, картоф сагътой. Ӕмӕ мӕнӕ ӕвзӕр рӕстӕг куы рцыди, уӕд хъыгагӕн сӕ зӕххытӕ уӕй кӕнын райдыдтой. Ӕмӕ сын сӕ ног хицӕуттӕ та картоф къахын сӕ нӕ фӕнды, кусын сӕ нӕ фӕнды, ӕмӕ дзы аразынц сӕхицӕн цӕрӕнбынӕттӕ. Уӕллаг Фыййагдонмӕ адӕм тырныдтой кӕддӕриддӕр сыгъдӕг уӕлдӕфӕй бафсӕдынмӕ ӕмӕ ӕрдзы хъӕбысы баулӕфынмӕ, уӕлдайдӕр та ныр. Ног аз иу иннӕйы куыд ивы, афтӕ ног бӕстыхӕйттӕ ацы ран фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Раст цыма зокъотӕ сты, афтӕ фӕскъӕвда фӕгӕппытӕ кӕнынц. Стӕй сӕ фылдӕр сты дачӕтӕ кӕй хонынц, ахӕм хӕдзӕрттӕ. Ацы хъуыддаг ӕвзӕрырдӕм фӕзынд куыд комы ӕрдзон бакастыл, афтӕ йӕ кондыл дӕр. Афтӕмӕй хи хӕдзӕрттӕ хӕстӕгӕй-хӕстӕгдӕр амад цӕуынц Цымытийы культурон цыртдзӕвӕнмӕ. Ис ын алыхуызон аххосӕгтӕ, зӕгъынц бӕрнон кусджытӕ. Сӕ иу арӕнтӕ бӕлвырд кӕй не сты, уый. Хъыгагӕн, нырмӕ дӕр ӕвӕрд нӕу кадастровый учеты йӕ арӕнтӕ, куыд памятник, афтӕ хъуамӕ уой ӕвӕрд алы памятник дӕр хъуамӕ уа учеты вӕрд ма уӕд адӕм дӕр мах дӕр зониккам, что мы ахӕм йӕ арӕнтӕ сты ӕмӕ дзы ввахсдӕр ӕм ӕвналӕн нӕй, зӕгъгӕ. Цымыти, куыд культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектыл кадастрон картӕйы нысангонд нӕма у, ис дзы ӕрмӕстдӕр цӕрынӕн зӕххытӕ. Уый тыххӕй ныртӕккӕ фӕзынд ахӕм уавӕр. Ахӕм ӕвдисӕнтӕ иу ӕмӕ дыууӕ не сты ӕмӕ сӕ ныртӕккӕ дӕр ссарӕн ис. Уый тыххӕй ныхас цӕуы куыд регионалон, афтӕ федералон ӕмвӕзадыл дӕр. Сӕрмагонд бындурӕвӕрӕг Уӕрӕсейы кодекс. Фыст дзы ис, культурон нысаниуӕг цы цыртдзӕвӕнтӕн ис, уыдон хъахъхъӕны паддзахад. Иугӕр закъоны сӕрты ахызтӕ, уӕд дӕ бафхӕрынмӕ цӕттӕ у административон ӕгъдауӕй. Барадхӕлдтыты уавӕрмӕ стӕй ӕмткӕй райсгӕ цыртдзӕвӕнты ӕдасдзинадмӕ лӕмбынӕг цӕстдард цӕуы культурон бынтӕ хъахъхъӕныны комитетӕй. Уый у сӕ сӕйраг хӕс. Границы территории Ацы архитектурон комплексы арӕнтӕ бӕрӕггонд не сты, фарста аиуварс кӕныныл кусӕм. Хъыгагӕн, фӕстаг азты комитетӕй бар нӕ райсгӕйӕ алыхуызон арӕзтадон объекттӕ кӕнӕ бӕрзонд брутӕ фӕзынынц архитектурон комплексы фӕзуатыл. Уый гӕнӕн нӕй. Профилон комитеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй архитектурон нысан цӕмӕй ма хӕла, уый тыххӕй хъӕуы сӕрмагонд домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Цы зӕхх ис адӕймаджы къухы, уым хӕдзар амайын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй йӕ алфамблай цы ис, уый сконд ма хӕла. Зӕгъӕм, хӕдзар конд хъуамӕ уа хӕххон дурӕй. Цӕстмӕ чи рӕхой, ахӕм хуызтӕй ма хъаза. Цӕстфӕлдахӕн митӕ чи кӕны, уыдонӕн дӕр хос скӕндзысты. Сӕрмагонд басгӕрсты фӕстӕ хицӕуттимӕ ныхас кӕндзысты закъоныл ӕнцайгӕ. Ахӕм ӕвдисӕнтӕ раздӕр дӕр уыди. Ӕгас Цӕгат Кавказы ӕппӕты бӕрзонддӕр гӕнах, Дзывгъисы фидар. Цалдӕр азы размӕ ацы ран ӕрцамадтой хи хӕдзар ӕмӕ йӕ ӕрыхгӕдтой мӕнӕ ахӕм егъау быруйӕ. Фӕлӕ ныр куыд уынӕм, афтӕмӕй дзы дуртӕ йеддӕмӕ ницыуал аззад. Уый у, закъон йӕ тых кӕм равдыста, ахӕм дӕнцӕг. Дзывгъисы фидар ныртӕккӕ хауы культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты иугонд федералон реестрмӕ. Паддзахад ӕй хъахъхъӕны, цӕмӕй цалдӕр азы размӕ куыд рауад, афтӕ та ма фӕзила хъуыддаг. Уӕд рӕстдзинады фӕдыл дзӕвгар бирӕ тӕрхон кодтой адӕм кӕрӕдзимӕ, фӕлӕ хъуыддаг фӕрӕстмӕ. Нӕ республикӕйы культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ бирӕ сты, сӕ фылдӕр базилинаг ӕмӕ сӕм бӕрнон кусджыты хъӕуы рагацау се ргом аздахын, цалынмӕ нӕ истори адӕмы тыххӕй нӕ фесӕфт, уӕдмӕ. Гогаты Марат, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ.